Monga mukudziwa life ya ku Malawi lero ndiwe olemera mawa ndiwe osauka, imene ndi life ya ku Malawi. Koma kuti muzaone anthu oyera azungu chuma chawo sichimatha, amakhala nacho mpaka na ana awo amazachipeza chuma chija ndikuchigwiritsanso ntchito. Lero ndabwera ndi nkhani imene yokhuzana ndi anthu amene mupanga ma business, anthu amene muli ndi chuma, anthu amene mukugwira ndalama. Monga mukudziwa life ya ku Malawi lero ndiwe olemera mawa ndiwe osauka, imene ndi life ya ku Malawi. Koma kuti muzaone anthu oyera azungu chuma chawo sichimatha, amakhala nacho mpaka na ana awo amazachipeza chuma chija ndikuchigwiritsanso ntchito. Chimodzimodzinso kwa Mapakistani amakhala nacho mpaka na ana awo amazachigwiritsa ntchito chuma chija. Ndi mafunsa mzungu ino ake, bale bwanji feri kalemera zosalira zake ndikusauka, koma inonso mmasauka bwanji? Ndanandiuza, bale anthu so amene kwaonawa pali zinthu zimene amapanga kuti chuma chawo chizinkanafalikira mpaka na kalekale. Ndinamfunsitsitsa kuti anthuwa amapanga chani, ndamandibisira kenako anandiuza okay ndikuuza. Anandifunsa umayidziwa ng'ona? Ndamuuza ya ndikuyidziwa ng'ona. Tipatenga ng'ona ndikuyidula, magazi ang'ona aja timawatenga kuwathira mchina chake, ndikutenga ndalama zija, lese ndalama izi uzivikamo mumagazi muja, kenako uzivula. Ukazivula chonchija uzika pa dzuwa, zikauma utenga ndalama zija kama 20 rand kama 10 rand uzitenga chonchi ndikudziyatsa. Ukadziyatsa chonchija uyamba panga chonchi, usi uja umene choka pa ndalama paja uzikumenya wewe, ndi usi uja umapita kumene mphepo ikupita, ndiponso mphepo ilibe pothera. Mphepo ilibe pothera ndiye kumene ikupita mphepo kuja, zimenezi zimatanthauza zoti chuma chako chizakhala mpaka na kalekale, chifukwa choti mphepo ilibe pothera. Komanso ng'ona ili ndi moyo wautali, akutinso ng'ona imakhala ndi moyo pa mtunda ngakhale madzi. Ndiye chuma chako chilibe season, chilibe zoti nthawi inoyi zinthu zovuta mmene lili ku Malawi. Ku Malawi tili ndi ma season ya njala, season ya chakuti, chuma chako ati simakhala ndi season. Ngati upanga ndalama umapanga be ndalama, kulibe zoti panopa ndi season zinthu zikuvuta kwambiri. Izi ndi zimene anandiuza. Ndi ndabweranso pano kuzakuwuzani kuti mwina mungathe kudzigwiritsa ntchito kwa anthu amene mukufuna. Hero azifumu, koma chonde osayiwala gezi kupanga subscribe ku channel 9A kuti nkhani ngati zimenezi zizikupezani mosavuta.